Schnauze voll an diese Lügergschichte, an die Märchen, wo uns die ganze Zeit verzählt werden, an das dumme Gschwätz von manche von dene Politiker. Ich han aa die Schnauze voll an das Gschwätz von dene Verbandsfunktionäre und an das Gelaber noch, wo nix bringt. Es kann doch net sei, dass mir verantwortlich gmacht werret fürs Insektesterbe. Heert er des, was do an Vegel denen? Heert er des im Stall denen? Des sin Spatze. Mer hat en Haufe Daube, mer hat Schwalbe, mer hat Falke do obe in der Scheuer. Mer hat Schleiereule, nachts sin Fledermäus unterwegs. Mir sin verantwortlich für des Ganze, oder was? Und deswege fahr ich nach Berlin. Ich will denen ins Gsicht neigucke. Denen, wo behauptet, mir seien schuld an dem ganzen Scheißdreck. Deswege fahr ich aa nach Berlin. Dass mei Junge aa noch en Bäcker hat später. Und dass, wenn ich in Rente komm, dass ich später aa noch zum Bäcker oder zum Metzger kann und was kaufen kann. Dass es den noch gibt. Ich will net kilometerweise in die Stadt neifahre misse, weil se uffm Land alles kaputt gmacht hen. Ja, genau des machet se grad eben. Unsere Berufspolitiker. Da liegt der Miesthaufe. Den zeig ich euch gschwind. Des is en Miest. Der schmeckt auch. Der riecht noch was. Euer Gelaber, euer unnötiges Ding, des bringt doch alles nix. Jetzt, wenn ich mit dem Miest irgendwas, da wächst noch was. Der Miest, der is gut. Net so wie euer Miest, wo ihr macht. Ich wünsch euch en schönen Abend. Mer sieht sich in Berlin.